Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Tsimrongodzani wangalizi mdungao ye matangazo ya ORTC, rehema na amani nazimwendeleeni mahalani yontsi ikao ngomdjiparao. Unde wakati wa umtekelezeani taarifa habari yatru ya shisiwa sha Mwali na zinu nde zinukutwa za ipanga. I maprisonniers ya Mwali wapara msaanda wa zana za udja wahifadhwi na uwade wa COVID-19, ikao zitolwa na ishikao sha twaifa shishuhulihanao na udaili yezi haki za iwanadamu. Ntsozi yenshi harumwa itaarifa habari yatru. Iwalimadji wa Mwali ngwaenshi utaabu ha ukosefu wa pvahanu pvwa uhudza imandini yao ya zaula. Hamara yangina, assalamu alaikum. Imadhwamana wa ishikao sha twaifa shishuhulihanao na udaili yezi haki za iwanadamu wafanya ziara za hazi hunu Mwali ya huwa inu harumwa ili jumba la zifungo la Mwali ha udungana na baadhwi ya mahakimu. Imadhwamana wanu wande na utakabadhisha imaprisonniers zana za udja wahifadhwi na uwade wa COVID-19. Mwinyi Bwamir na Chan Mohamed Elamine wafanya utasa habari. Ziara zinu za imadhwamana wa ishikao sha twaifa sha zihaki za ubinadamu, shika shabaha sha utowa zana za utia urahafu usoni mwa wanu wafungwa harumwa lijumba la zifungo, na ujua zihali zao. Zana zapangiha ha litri 5 za jeli, litri 5 za djaveli, siyo be wajau na bwati za kashne. Baanda ikao majumba ya zifungo wandru uka wengi, iyo de imana watolwa izana zino za ujihifadhwi na i COVID-19 usoni mwa wanu wafungwa, nena iwarumishi wa lijumba la zifungo hania ya uwahifadhwi na uwade wa coronavirus. Baanda ikao wanu wandru wafungwa be ngwana na zihaki zao, haswa tani swiha ndjema, mauri de uwahifadhwi na uwade wa coronavirus. Waelewa mba wasi risitapala, risiwana, wapare zihaki zao, be wasi karisina nguvu tsi zile za hukamba risihima, rifanye, riforce. Amba il faut, il faut, il faut. Be wasi urongoa, wasi uhadisi na madhwamana, na ntrongo nyingi rizihadisi na madhwamana, wa uzitria ndziani, alhamdulillahi, vavo wasi rijiviwa na mujibalio wa madétenus ya Badjo. Haizo, lijumba la zifungo lino ngelina zaidi ya wandru 50. Iyo de imana ujadidisha zianzima za mtrio baho mauri de umhoso mihono na madji ya djaveli, ilazimishiwa ifanyishihe vavo na vavo kabula ya ungia harumwa lijumba la zifungo lino. Baanda ikao i coronavirus harumwa vahanu vwabaliha vulio wandru wengi, itsoka ndziro usoni mwa imadhwamana wa iswiha. Baisha ni livuna la imandini ya zahula ngelidjengi hunu Mwali makati yanu, ama iwalimadji ngwaenshi utaabu nyingi ha ukosefu wa vahanu pvwa uzihifadhwi be wajau na vahanu pvwa uzihudza. Inu de imana ikao walatsa uji julau i hauhira imadhwamana washuhulihanao na ilidima wapare shawiri ulawana na ili suala linu. Halda Hamid na Chan Mohamed Elamine harumwa maelezo zaidi. Huno Mwali pvutanabailwa ya uka wengi mwa iwakazi wajitolea harumwa ilidima la mandini ya zahula, iyo de imana ikao livuna la imandini yano lilio djengi. Harumwa ibazari ya umuji wa ezi wa Fomboni, mauri de harumwa izindzia mbali na mbali, ngwa wengi iwahudzadji na iwalimadji wajijimlisa ili uhudza zibidhaa zao. Ndrongo ikao kaisi wasahilisha ha wakati ikao ngwaparao hasara nyengi. Djopvendza isirikali ringalizie mwa pvahano tranquille, warwashe mwa nyumba pvahano, wele wariketsi ridungu udza mana nge tambi yao, mana kafsuri dene kavunyi mvua. Wasi tambi haswafi mana rilebelea mpaka rirenge nilo, ribaye, rinuwe, rikadze, welewa. Vavo wasi nge risufureo swafi. harumwa ye hadisi. Pvanu kamwe pvanu hayi confinement ile, hayi corona ile, zindrongo kasi, toujours kasi tsanganya. Welewa, mana mbapvi mbapvi nde rishindao ripara mwa hindru. Mana ye wanadamu kula mndru mba corona ile, zindrongo zifungiha, kapvwasikiri ndrongo, welewa. Izitaabu kazawashiha tu nde harumwa umuhifadhwi maandini amma, ngeziparahanwao wajau harumwa umudzo. Ulawana na upvahanu pvamba ta upvahanu pvwa uketsi karisina pvo, mana wasi kamwe ngerienshio mabareni, pvanu le pareni ngeripvitsano na imagari, na imento, na izimpundra, na izinyombe. Ridjo pvendza rifanye sha ndjima ingine, mana bazari ingedze, wanadamu waengedze, ha uzungu wa maesha, ripare pvahanu pvwangine riwashiwe bazari ritrilwe wasi rilio mabareni. Mana wasi kamwe ngeri mabareni tu mba ngeripvitsanao na imagari, ngeripvitsanao na izimpundra, ngeripvitsanao na zinyombe. Iyo bahati tu nde rienshio nayo, mana ta nyumeni pvanu pvo juzi gari kotsa lidje liriterese pvapvo. Be karisipara pvahanu mahususu rakentsi raudza zibiashara. Ibazari ya umuji wa ezi wa Fomboni, iyo lahiki wahudzadji wengi wa maandini za zahula, wahudzadji wa zindru za ndani, wahudzadji wa ezi mfine na wangina, ndrongo ikao nge ina madhwara ulawana na uwakati uno, wandru wawanao na uwade wa Covid-19 ikao ngo ufarudhwishao wandru wapvane pvandza ili ujihifadhwi. Harumwa omva uno uno, uno nde wakati wa ili vuna la nkarafu uno Mwali, amma omwaha unu, kinyume na imaha yapvira, vuna la nkarafu mauri nde ikafe, lishuku haiba kaisi harumwa imadjera ya dongo kana vuna djingi la nkarafu. Iwalimadji ngwaenesao usikitifu wao ulawana na ili suala linu ladja hasibabu ya mabadiliho ya hawa. Husaini Abdillahi na Chan Mohamed El Amine. Mauri aini wakati ulo dima la nkarafu pvoka bashasha harumwa ishisiwa sha Mwali haswatani madjera yalo na nkarafu nyingi mauri ldjera la Djando na Mledjeli. Amma mwaha unu tafauti na imaha yapvira, livuna la nkarafu liremeshe hamutsi. Harumwa baadhwi ya madjera yalo bavuni na Djando mauri uhoni inkarafu kayadzaya. Kapvatsi ata ndruda ya nkarafu murini. Ndrongo yashangidza zaidi wavunadji nkarafu. Tsi nde nkarafu tu be wajau ikafe ne kayadzaya. Mndru kazishinda uona ndruda ya kafe murini. Ulawana na iwalimadji wa imaandini yanu, ngwaonesao ya uka zinu zidja he mabadiliho ya ihawa, be wajau na ithamani ya hentsiwa ikao kaisipa nguvu, wenyewe inkarafu wa isikandru. Dima la nkarafu, wasi undambia hali dima la nkarafu, ripara mai, harumwa imaesha ya swaswa titi. Wasupara harumwa imwa nkarafu yo be mwaha unu kayadzaya. Be ha umshukuriya Mwenyezi Mungu, be kayadzaya, ridja tsena pvo kayadzaya kaisina bei. Wasi mbapvi raka rapvua mwaha djana, ya mandani, karayahudza mana rukolinda mbapvi pvo kayadzaya mwaha unu risopara bei ndjema, wala kayadja na bei ndjema. Vavo ngerumia Mwenyezi Mungu na wanyu mwaritende ha utukufu wanyu, murindele mbio ripare. Murengeledze imwa nkarafu mana lindo dima la wasi watiti, wasi karina sha tu be wasi watiti wasi utama nde mwa nkarafu kula wakati wa nkarafu, ripare riwahe, ripare rirengeledze wana skolaji, ripare rirengeledze pia na ndrongo watru, ha uhimidia na mshukuriya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asoridjaanlia khairi ka Mwenyezi Mungu. Mwaha unu ithamani ya nkarafu inge riali 200 kilo na riali 150 ikafe, kinyume ya mwaha djana ikao nkarafu ika riali 250 udja riali 300 na kafe ika kilo riali 200. Ha wakati ridjuao ya uka yanu maandini yasaidiao zaidi ya nkiba ye wakazi, usaidia walimadji wa Mwali, ile washinde wapvamendro inkarafu ikafe nena ilangilangi nena zabaki, nge muhimu ha wakati ikao Mwali nde pvuvunwao nkarafu nyengi Komori. Haungia harumwa mva wangina, hafla ya mbadiliso dhwamana baina iprefe mzamani Mohamed Hussein na iprefe wa nyumeni Abdul Muhaimin Abdallah ifanyisha idjumwa inu harumwa ili jumba la multifonctionnel la Fomboni. Munibu Amir ngeripvo maelezo zaidi na mapicha ya Bakar Kasim Haitra. Hafla ya mbadiliho dhwamana baina wa iprefe mzamani nena iprefe mbia irenge wafuvu ne warumishi wa iguvernora ya ishisiwa, iprefe mnyumeni, iwapvili wa iprefe alawa ikao ako mwakili, wahuu wa midji nena warumishi wa ili jumba la préfecture. Baanda maha mengi akatrangulia ila mairie ya Fomboni, Abdul Muhaimin Abdallah ngedjitayarisho udjorenga zidhwamana za nyumeni zino, na waye arenge ishabaha ili upvoshele ya marahaba imadhwamana wa idaula, na waye nge hutadjio wajau umwelewano wa iwandru pia. Yo furaha libwavu ya mwanadamu ya lazima ishukuriye, donc, nde una ikao utukuzwa, Au ngonehano amba wawe mdru udjo shinda urenge dhwamana zalingana na zinu. Wapvo iyo twamaya ndribwavu. Wapvo afikirisho mauri upande wo, tsisina taradudi, haipvo ikamba wandru wao, waono amba amna izi capacités za urenga dhwamana zinu, pvapvo wami amomba Mungu nizirenge, ha inamna wao wafikirio, bila kinyume izi zidasturi za ili sharia msindji. Nde unahanishidza uka ino tsi mara ya handa Abdul Muhaiminu Abdallah adhwaminishiwao hazi mauri zino. Harimwa ihutuba yahe, préfet wa nyumeni ngeoneso utayarifu wahe ya uhendesa zihazi zahe namna ya lazimu. Hazi za urengeledza emabare ya umuji wa Wanani harimwa elijera la Djando ngezendeleao ha inamna ya lazimu. Iwakazi wa umra wa Tsara Mandruso wajijimlisa ha urengeledza ilipare lao. Inu namna ya upvapvitsha djema umuji wao, be wajau wasahilishe umzingidzo wa imaraya. Husaini Abdillahi na Bakar Kassim haitra warapvatsa habari. Nde harimwa djuwa kali ikao mashababi wa Djando haswatani wandru washeni na iwandru wame wa umra wa Tsara Mandrusu wajitulia ha ufanya hazi ili warengeledze umra wao. Magunia sima, mtsangane na mawe yangulidza ha ufanya imortier, na nuse mashababi ngwafanyao izi manœuvre za uwinga isima, ha madhumuni mwidja tu nde urengeledza imabare. Inu azma yarengwa ne mashababi wanu, baanda wapara msanda wa sima na diaspora ya Wanani uho Farantsa. Tsi nde umra unu tu, be mira yabaki pia wajau ngwafanyao hazi mauri zinu. Na wao ngwahutajiao msanda wa imadhwamana wa shisiwa, ili wamalidze hazi zao. Wasi nde wandru washe rishahilihana na lipare linu lifanyihao pvanu. Wasi nde rendao mbio, na uda uzunguha libwe, na uja ulitia pvanu, na uzunguha ligravier, na uja ulitia pvanu, na utsaha isima rahiitia pvanu. Wasi karisina ta ndrongoo nyengi, na kakila idjo kangezi pvapvo, wasi ngeri tayari ritsozifanya. Wasi karisina ta ndru warisaidiao. Be wasi wenyewe, ngeri himao, rifanya vote, ripara mapesa, rilawa pvanu ripvingi magari, rishuku Mbangani, ride rirenge bwe, ridja ritsomo apva. Pvapvo wantru ilo mbani wasaidia tsena iTsara Mandrusu. Au wasaidia imwali kamili, iwanani. Nde wantru kamba lazimu riwapvulishe marahaba, nde wantru wa Mdjaezi, na wantru wa Bandar Salama. Ikao wao nde warisaidia ilibwe na iligravier. Ta hazi zini zendrao. Bila wao hukamba wari waliveri, waliva wasi himida ndribwavu yatru swafi. Ne shukuru yatru nde Bandar Salama na mtini na Mdjaezi. Nde ujuza ya uka diaspora ya Wanani uho Farantsa watowa msanda wa tani 60 za sima harimwa umji wao. Mji ikao ulio na mira 12 na aini mra ukopara takdirani tani 5 za sima. Usaidia hazi mauri zinu nge muhimu ha faida ya iwakazi. Unu ndo ukamilifu wa itaarifa habari yatru, wangalizi wa ORTC, ama kabla ya umlahani, ngeri mnani sidjauni izi nukutwa ikao nde zaka za ipanga. Imaprisonniers ya Mwali wapara msanda wa zana za uja wahifadhi na uwade wa COVID-19, zana ikao zitolwa na ishikao sha twaifa shishuhulihanao na udailia izi haki za iwandru wame. Iwalimadji wa Mwali ngwaenshi utaabu ha ukosefu wa pvahanu pvwa uhudza imandini yao. Muzienshi harumwa itaarifa habari inu. Pvanu nde rikadza ukifu kabisa itaarifa habari yatru ya mfumombili ya leo. Marahaba ha pvo zikao mushindi muristahamilia. Ngeri mbushuriyaoni mbitse barnamaji ndjema na mipango mema pvamwedja na radio na televizion ya twaifa, na uhambiyani amba ritsoparana tsena harumwa taarifa habari zingina zijao. Marahaba. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Bref. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.